ntawv nyab rau ntawv qhov ntawv coj ntawv coj los ntawv tub xab ntawv tub twg. Ob hnub no kuv txiv neeb txiv yaig no txom siab ces los nqa qaib ces nqa qe muaj qaib No yog phauj thiab yij laug nkawd los ua plig rau txiv nkawd na. Phauj yog tus pem no. Tsis muaj leej twg tuav qaib li ces yus laus laus los yus tsam rov qab los tuav. Los yog tus tom no. Twb yog tsis xyeem los dab tsi ntawd tus ntxhais. Niam pog txiv yawg tus ntawd yuav txiv tid. Pog muab loj. Ib tug tseem nyob ntawm no tseem npaj ua, tus no tus txiv nkawd tua rau phauj thiab yij laug nkawd noj. Tus tom no yog tus phauj thiab yij laug nkawd tus hu niam txiv nkawd pliag. Tib co npua ib tag ib tag xwb. Yog tom no los tseem yuav mus ua tshoob thiab no. Noj nqaij li noj nqaij xwb. Tam no tus cauv thiab vauv tseev hnyuv, tseg vauv tuaj tseev hnyuv. Tseev laib hnyuv thiab laib vauv, nej cov hluas. Npua pub xuas, ib co npua pub xuas. Tau yuav li os. Hauv tsua thiaj tsis nyuaj yom. Nkawd tsis tau yuav li lawm. Raj Nkauj Zeb Xeeb nws tias nws yuav xa niam mus, txhob ntawd mas. Niam. Niam nrog lawv tuaj ua ntxa tid na. Ob leeg nkauj ntawd nag hmo lawv tuaj ua ntxa tseem ua si tsis thiab. Peb los siab zoo, coj tuaj lawv. Dig kiag koj los dig lawv muab koj xov qwm koj, qwm nrag. Tau poj niam tib co. Qhov twg wb mus txhom twb yuav tus me tias kom yuav ntawd thiab, twb tsis kam li. Yog yus twb kam. Yog ib ce no lawv qhov no yog no ha. No ib ce ua na, lawv qhov no. Rog rog yom. Rooj sib kha li. Koj coj mus khi tom tej hav zoov ntev ntev nws quav ib suab, ntev quav ib suab xwb. Kom nws yug ces tsa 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 no ces taub ntev ntev. Tej yam li ntawd nws yeej sib na. Tej hais tias 10 leej tsis ib leeg na. Tsis phim rau, tsis kam, tab sis yog coj txog pem yog coj mus rau rau tus ntawd. Niam dab laug ces zoo siab na, ua tsaug na. Cawv tsawg. Yog pab cawv tsawg me ntsuag rau yog tias yawm yij yawm dab lawm, nkawd sib co, nkawd sib co noj co, yog kom nyob tswj nyob laus lawm. Ces wb ua pab cawv luag tias ua tug los yog tsawg me ntsuag sab plaws rau tus yawm yij no lawm. Koj cov koj, qeb qeb tsis qeb li yuav tus tas li. Mus txog ntsis kam qaib cuab, qhov qaib Hmoob, qaib Hmoob ntau. Koj pov tawb ntsis kam qaib cuab, qaib Hmoob no. Niag nyuam yij, koj niag yawm yij los tub, koj tsis koj tshuav koj niag yawm yij pem los tub pem thiab, muaj mob, koj niag yawm yij, niag yawm yij tub no. Tas, tshuav peb ib peb leeg no xwb. Lawv sem tuaj tias yog tib laug koj tsis tau kuv tuaj tus me koob. Tsis xyaum tau kuv tsis txawj qeej. Xyaum tau ntiv tiag tiag, tab sis mas cas tsis nyiam tiag. Ces no sov tas.